Bismillah, Alhamdulillah. Senin tanggal 16 jam 7 pagi. Antri. Iya. Antri. Ya. Antri. Ya. Antri. Antri. Bismillah. Antri ya. Antri. Antri. Langit sangat cerah Bali. Ini moncongnya pesawat. Nah, ya. Masuk pesawat Taiwan Tri. Tri. Ini yang trik, ini bapaknya. Nah, ini. Tri. Masuk pesawat. Bismillah. Keamanan sangat ketat. Masuk pesawat. Masuk pesawat. Ya, antri. Surabaya, silakan. Antri. Selamat pagi. Iya. Citylink Ini Surabaya. bapaknya penuh senyum. Nah, ini. Selamat pagi Pak, silakan. Pagi Bu, nih penuh senyum ibunya. Ya, 14C. Istri. Alhamdulillah. Bapak dan Ibu yang terhormat, kami mohon kerjasama Anda dapat meletakkan barang-barang Anda yang berukuran besar ke tempat Ya. penyimpanan bagasi di atas, dan yang berukuran Bagasinya. kecil seperti di tantangan atas ransel kecil Anda dapat letakkan di bawah kursi di depan Anda. Terima kasih. Ladies and gentlemen, please your cooperation. You can put a big baggage in the overhead compartment and the small one you can put under the seat in front of you. Thank you.